Para iti damag ay ayam, pimusaya ni Jason Collins, iti tawen na nga 47 kalpasan, iti panakilaban na iti brain cancer, kas pinasingkedan ti pamilya na. Sigon ti pamilya ni Collins, napalaos iti panagladingit da, ket kinunada nga inspirasyon ni Jason, iti kaadwan ken nangipaay iti positibo nga panagbaliw iti biag iti sabali a tao. Iti September, ket imbingay ni Collins, ngagpapaagas iti brain tumor, ken napaspas adi makkel ti glioblastoma multiforme amay sa agresibo nga klase iti brain cancer. Nagpaagas di malan iti radiation ken chemotherapy ken nagturong pa iti Singapore para iti kabarwanan a panagagas ni Jason. Iti tulong ti asawa na ani Bronson Green, pamilya ken gagayem na, ket nakasubli di Amerika kalpasan ang nagpaagas ken nakadaray pa iti NBA All-Star Weekend iti Los Angeles. Nagretiro ni Collins iti 2014 kalpasan iti 13 at 20 NBA. Nagayayam isuna para iti Brooklyn Nets, Memphis Grizzlies, Minnesota Timberwolves, Atlanta Hawks, ken Boston Celtics. Detan ti damagayayam para iti Bombo ni Senbios, Shaq ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!